Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Mulia Adi, na saboh pertanyaan, baru buat. Lé ureueng inong hana ék geusaba ateueh lé lakoe. Brok akai lakoe, geuduek siat, geupo. Sehingga lé ureueng inong nyoe cok kesimpulan, plueng lé woe bak keuluwarga. Nyan sikap ureueng inong nyan tamong lam kata-kata nusyuz. Nyan kiban geusaba di hadis. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, persoalannya, persoalan yang sering terjadi dalam masyarakat. Apabila na ureueng nyang meulapor keupada teungku, caranya teungku bukan laki, ya. Nyan hanjeuet cepat-cepat mengambil kesimpulan. Hanjeuet cepat-cepat. Kadang-kadang di gobnyan, di ureueng nyan, teungoh jih nyoe segala macam, nyan biasa dalam rumah tangga. Mupake nyan hak, nyang hana mupake nyan hana meujeuet, na kira-kira. Na kejadian. Ka beudôh nyan, ka huköm teuh, ka. Kemudian, dalam hal nyan harus teliti. Meunyoe memang ka irôh dalam kategori nyan nusyuz, baru jeuet buka nusyuz. Meunyoe kadang-kadang kiban hai po, peungajaran tiep uroe ka jeuet, jilarang tiep uroe. Po-po sikula malam baru alasan na meeting. Meeting na sabe. Tiep malam meeting. Ya, ada meunyoe teungku nyang geuakai hana, hana, hana penting. Maka hana laén tindakan. Kadang-kadang karu po. Pakon po? Karena beliau setiap ka teujadi persoalan, sikureueng-kureueng jih bak mak dan ayah, ya, nah, nyan harus talapor. Bèk asal ka lagèe nyan, cok tindakan maka ho jih, po jih. Menentang hukum Al-Quran mengatakan keu, "Hunna libasul lakum, wa antum libasul lahunna." Ureueng agam pakaian ureueng inong, ureueng inong pakaian ureueng agam, ureueng agam pakaian ureueng inong. Yang namanya pakaian, ya, yang namanya pakaian hana terlepas daripada noda dan kotoran. Watèe ka teujadi noda dan kotoran, tabersihkan, taba-ba ie, tadah, tagleh, tagleh nyan, tapeugleh, tatika, macam. Meunan cit dalam hal nyoe, untuk mengambil tindakan nyoe hanjeuet beurangkaho. Harus taberikan pengertian dan tasampaikan tentang akhlak-akhlak inong. Sehingga memang ka demikian. Ka lheueh na, ya, ka lheueh tapakè linto, ka lheueh tapakè mantong sikuto. Ya, nyan baru itamong dalam bab nusyuz. Baru itamong dalam bab nusyuz. Meunyoe gohlom itamong, gohlom tabersihkan, gohlom nyoe, gohlom jih, ka langsung kejadian. Nyan hana itamong dalam bab nusyuz. Ka mantong huköm salah di agama. Ya, salah di agama. Meukawen mantong hana ijaga. Ya, meunan, maba, amu kiban nyang meunan. Nyang meunan, tanasihati di lumpah, kan? Watèe ka lheueh berkali-kali, han cit teujadi perubahan, nyan baru tamong dalam bab huköm nusyuz ataupun hana nusyuz. Man nusyuz hana nusyuz, ka doa lagèe lam kitab. Dikurung-kurung jih hana setuju kepada, ka ada membabnya, ya. Geutanyoe beurhajat, sementara nyan han geupenuhi hajat nyan, ka nusyuz. Beu lagèe nusyuz. Tapi harus talalui, tatempuh jalur-jalur jih, jalur nasihat. Hasé ka naseuhat keuluwarga, naseuhat deungon keuluwarga. Hasé naseuhat deungon keuluwarga, baru tamong keupada hakém gampông. Hai ureueng tuha, ya. Meunyoe hana hakém gampông, lagèe di dayah na hakém u Sabri kan. Ha. Jadi, nama ureueng dayah laén meunyoe ka meukeuluwarga, nyan na hakém dia. Sehingga guru idéh wajéb kawén ngon guru nyang na idéh, guru idéh nyang na idéh. Hanjeuet cok bak kawan. Nyan peuraturan dayah Lamangèn nyang diterapkan dan gèt indah. Sehingga apabila teujadi keuliru jih nyan, watèe hakim itu menghadap ngon hakim di dayah. Lam hal nyan hakim, lôn nyang hakim nyang angkat. Nyang angkat Abu lôn sebagai hakim. Nah, sehingga apabila lôn hana teumpat, preh lé. Tapi dengan catatan, lôn peugah catatan, lôn jeuet keu hakim nyang angkat Abu apabila persoalan ureueng droe. Dengan catatan, peue persoalan nyang teujadi disampaikan, kemudian watèe neujak, neumè cabut kondom nyang éh neukheun. Nyan peraturan, hai keu peraturan nyang le, tapi berjalan. Mulai thôn 84, ya, 86, sampai aneuk ulôn berjalan, hana sidroe pih cabut kondom. Oke? Nah, memang berat, berat bagi peraturan nyan. Tapi mudah. Nah, kejadian. Kan? Nah, kiban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, pakon aneuk abang, aneuk adék kawin. Padahai keububang that kan ayah. Nyang meuseue abang adék nyan pih harga. Ada meuseue kata saudara. Yang kedua, pakon keturunan Rasulullah beubangsa agama. Meuseue Sayyidina Ali bin Fatimah, hana bin Abi Thalib. Hana nyang keulhèe, sejauh mana tanyoe taat kepada pemimpin? Meuseue terobos lampu merah, hana pakai masker, watèe pakai, atau hal-hal nyang laén nyang sifeuet jih ukeue dan desya. Hanya meunoe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana teujadi larangan. Kon meunan? Hana. Sebab jeuet, cuma ka keuh na sebab nyang peundapat nyang kon peundapat. Na peundapat nyang Aceh hana meukawen cara. Karena hanjeuet tamatu. Meunyoe dalam bahasa bunoe, tameukawen ngon ureueng nyang jeuet ta'anus, jeuet tameuzina-zina. Teuma meunyoe ngon abang, adék, nyoe adék sepupu, abang sepupu, nyan agak na seugan-seugan. Sehingga geupeugah, akibat daripada nyan, meutuléh, na meutuléh, mata meutuléh, na teumpat lé. Leumoh, leumoh pemikiran daripada aneuk dayah. Ya? Nah, nyan sebab. Teuma sebab nyan hana jeuet meureuntang lam agama. Nyan geukalon pada juz'i, huköm atau nama kulli. Na sidroe dua nyang lagèe nyan. Cit bangai droe nyan. Kawin ngon syedara. Ka huköm hanjeuet. Nah, maka dalam hal nyan, agama hana geularang. Pakon? Sebab bisa terjadi ta'anus untuk melaksanakan hubungan rumah tangga dalam segala bidang. Maka hana geuhareuem. Ya. Hikmah geuhareuem karena hana ta'anus. Nyoe aséh. Ya. Kemudian yang kedua, Rasulullah, ya, nyang ka na adoe na adoe. Ka ya? Ya. Hasan bin Fatimah. Bukan Hasan bin Rasul, bukan Hasan bin Ali. Hasan bin Ali. Dan dia kena. Tapi kan yang dibangsakan kan kepada ma. Hasan binti Fatimah bin Fatimah. Ah, binti Fatimah. Hana sebut. Fatimah binti Rasulullah. Nyan meunyoe tapeugah itu pengkajian. Artinya, lebih tersentuh bangsakan kepada Rasulullah ketimbang bangsakan kepada kon Rasulullah. Kepada Abi Thalib umpamanya, kepada Ali. Ali aneuk Abi Thalib. Nyan han cocok, han cocok, na nyang mulia. Na nyang mulia that Rasulullah. Maka geubangsakan keudeh. Malah seperti geutanyoe dudoe-dudoe nyoe hana bangsa keunan. Meunan. Nyan na hikmah. Khususiat, bagian khususiat. Nyang laén hana, kan? Awak langsung pada Fatimah, Fatimah aneuk Rasulullah. Nyang laén, ya. Ya. Pajak ganda. Lôn beurasa ka pajak ganda. Sabab aneuk moto limong boh, tapi limong boh nyan teungoh sajan tu dua boh. Panther saboh ngon nyoe kan, laén ada dua puluh. Ka pajak ganda. Ada nyang beutôi panther. Ka lhèe reutôh. Ya, ka lhèe reutôh. Ka lhèe reutôh. Teuma atra nyan, nyan ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri. Wa ulil amri nyan keuneuk sejauh mana adakala teuh-teuh keunan, teuh-teuh nyang jeuet, nyang musti taikot. Nyan dalam teuh-teuh nyan peumahaman nyoe meunoe. Peumahaman udeb gob udeb. Pakon hana jeuet taterobos lampu mirah? Karena bahaya. Adék sepupu lôn jih di Jakarta. Seumeubeuet-seumeubeuet di Jakarta dan laén pejabat di PT Nyan Agama. Karena kejar waktu, begitu cuma, ya, ka lé lampu mirah, ka lé mantong lampu mirah bacut tu. Itoh moto idéh kan. Meulaju-laju kan. Gobek tu kalau ya, cuma inan di Mekah. Jadi, dia ingat bahaya-bahayanya, ka wajib, wajib taat. Pakai masker, ya. Nyan wajib, wajib taat. Di saboh sisi, pakon, karena masker nyoe sebenarnya nyan bahasa dudoe masker. Meunyoe bahasa Rasulullah, ka lhèe boh, lhèe boh T, lhèe boh T, watèe keujadian Bumi Al-Madinah, demam berdarah di nanggroe Madinah. Sehingga Rasulullah geularang kepada ureueng nyang dalam nanggroe Madinah teubiet. Nyang di luwa Madinah tamong hana jeuet. Teubiet tamong hana jeuet. Peue kheun lockdown. Nah, nyan ka, kan ka saban. Kemudian diperintah oleh Rasulullah, yang pertama, T yang pertama tobat. Kemudian yang kedua, nyan taat, taat kepada Allah. Lheueh menyesal atas segala kesalahan-kesalahan, nyan terus berbuat taat. Kemudian T yang ketiga, tawakal. Ka lheueh tobat, ka lheueh berbuat taat, masalah bala nyoe segala macam, bahwa Bumi Al-Madinah, nyan na tanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, peue dah?" Peue dah, peugah Rasulullah nyan bala. Jadi, ateueh bala nyang ka teutimpa nyan, nah, tawakal. T yang ketiga, tawakal. Nah, apakah nyan na menentang dengan nyan ataupun sebagai tambahan? Na saboh acara di Kapolres Sukun, ya, bulan lalu nyang muda haba, belum aneh, hana acara berkenaan dengan masker-masker. Meusé peugah, ilôn alaihi salam Kapolres, kon lhèe boh M baru, tamah lhèe boh T nyan baru sempurna. Lhèe boh M nyang ka dianjurkan oleh pemerintah, lhèe boh T nyang dianjurkan oleh agama, makanya Rasulullah peugah. Keu Pak Kapolres itu bagus sekali. Bagus. Mudah-mudahan cepat selesai. Ya, jadi kan kewalahan. Jadi, ya, jadi, taneuk peugah Bayeue Paja, taneuk peugah Pulan Kuning. Nyang payah takenal lé kiban fungsi nyan, kiban fungsi. Ya, oleh nyang paja ganda. Kadang-kadang pada hakikatnya memang sangat penting. Oleh nyan dua uroe teuk ka tadeungoe, ya, ka tadeungoe sekitar 2 buleuen teuk, nyan hana lé minyeuk solar. Keuneuk pakai moto watèe 2000 cc watèe, nyan ka wajéb pakai dek, dek, dek. Kan? Nyan kan ka saboh masalah. Saboh sisi, sisi bahwa solar nyoe disubsidi benar-benar untuk yang lemah. Ya. Kemudian yang menengah atas sampai ke atas pakai yang mewah. Lengkap na. Cuma yang, oh, tanya, keu geutanyoe teularang keu gob. Nyan keu meunan. Nyan keu meunan, hana beutôi. Hana beutôi. Sabe-sabe. Ya, jadi meunan. Jadi, wa fihi nadhr. Surah yang buet, wa fihi nadhr. Perlu ditinjau kembali. Ya. Ka. Nyang laén hana peue. Asai bèk peue bak politik, bak politik ka lôn politik. Abi yang dimuliakan bersama, kemudian seluruh para jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Bacut pertanyaan bak ulôn tuan Abi tentang permasalahan yang terjadi lagèe nyoe di tengah-tengah masyarakat. Artinya, bila sidroe-droe ureueng inong gobnyan ka enggan dalam tingkah keadaan ataupun tingkah laku sidroe suami, kemudian oleh gobnyan geupeugöt pengaduan bak kantô hakim, kemudian oleh hakim diterima pengaduan tersebut, kemudian dijatuhkan oleh hakim akan talak terhadap suami. Jadi, nyang peureulèe ka peutanyaan bak Abi, na tingkat kesalahan-kesalahan sidroe ureueng agam terhadap sidroe ureueng inong, kemudian jeuet oleh hakim untuk dijatuhkan talak terhadap sidroe suami, sidroe istri. Kemudian, lheueh terjadi penceraian oleh mahkamah, oleh hakim. Kemudian, lheueh nyan, lé sidroe ureueng inong ka galak lom lakoe nyan, kembali lom kepada lakoe nyan. Apakah kembali pada lakoe yang pertama dibenarkan dalam syariat setelah ditalak oleh hakim? Demikian pertanyaan dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkenaan dengan bagaimana yang jeuet dipasah, ya, ka dalam hal nyan sigohlom secara urutan, sigohlom ék kepada hakim, nyoe na jalur droe, ya. Jalur ka meusalah KUA. Diperiksa oleh KUA. Sehingga watèe ka lheueh diperiksa oleh KUA, maka dalam hal nyan diputuskan untuk dilimpahkan kepada hakim. Meuiloh hana kalau dia meunan peugah lom. Jadi putusan pada hakim, pada KUA. Kemudian KUA dilimpahkan kepada hakim. Meunyoe memang beutôi sebagaimana yang dilapor, ka sah pasahnya. Sah pasah. Meunyoe sekali lagi hana pernah dilapor, hana beutôi lagèe laporan. Meu'ah itu. Persoalan ini Karena aneuk suami. Leumoh. Ya. Nah, dan leumohnya memang pada kejadian ini. Dari malam pertama sehingga gobnyan aneuk. Watèe ka aneuk, hana beusabar, artinya hak melapor kepada yang bersangkutan, karena hanya paket terus dilimpahkan kepada hakim. Ka. Kemudian yang terjadi di lapangan, kon lagèe nyan. Aneuk nyoe aneuk teuka dudoe. Ka lheueh beuseulang 2-3 thôn, ka teuka aneuk. Sebab nyan teuseurah menurut kondisi tubuh manusia. Ya. Sehingga beudôh jak u pasah. Nah, bahkan pasahnya di kejadian di lapangan, dalam kejadian di lapangan. Hana melalui paket-paket, langsung ju keudeh. Man pakai teurimong nyang pih ulôn hana meucit. Sehingga ka diputuskan. Ka. Man watèe ka diputuskan. Ya. Kan ka jadi masalah, ka kawin. Tameukawin, status jih nyan mantong peurumoh, mantong peurumoh gob. Mantong status peurumoh gob. Nyang leubeh parah lom teungku, geutanyoe teungku. Geutanyoe teungku. Ya, bahkan kadang-kadang teungku teuhoreumat. Ka geumubuet lagèe nyan. Nyan ban hék teuh ban aneuk tegur. Ban aneuk tegur payah, han tategur masalah. Sehingga kadang-kadang jaga roh tategur. Watèe tegur, tategur, teukeujot. Jadi hana ka. Hana, tapi limong thôn lom ka lôn bina lagèe nyan. Sabab aneuk nyan, pajan aneuk nyan suami awak. Kan lé keujadian pupok moto. Awai siap na aneuk teuma gugur. Ya, na gugur meulhèe goe peuet goe. Karena ureueng inong hana mampu, ka lagèe nyan. Jadi nyan. Jadi nyan hati-hati. Ya. Saboh goe pih, karena jak geutanyoe teungku, nah, nyoe ka jeuet bak hukôm. Ya, ka jeuet bak hukôm. Kemudian, ureueng nyang ka lheueh keuneuk ka tapasah. Ya, ka lheueh pasah. Peue payah, apa dah, keu nikah kembali ataupun cit hanjeuet, hanjeuet dikawin, hanjeuet diwoe. Kon nyang meunan kan? Ya. Kiban tu hanjeuet woe. Kawin, nikah. Bain, kon bain kubra. Ya, meunyoe bain kubra, nyan jeuet lagèe nyan. Meunyoe bain sughra jeuet, tapi adalah tiga lagi. Ha, nikah nyan, lheueh nikah nyan, nyan jeuet. Nyan, tiga lagi. Cuma meunyoe bain kubra, ya, sama sekali. Ya, terkecuali na sebab-sebab nyang laén, payah meucina mutai. Ya. Dan apabila ada kawin, na dua lé. Ka sama kan? Yang terhormat, jadi kekuatan ilmiah kitab nyang ka tabaca nyoe mengenai pasah-pasah. Memang ada kanun, mereka dituangkan dalam kanun, karena KUA, karena ini, karena itu, dan mereka diakui oleh negara. Pada terjadi masalah asbab karena di luar pernikahan KUA, peue sah teuma pasah di luar KUA nyan, boleh tanya. Seandainya sah, memang na keilmuan teungku yang bisa mempasah, pun mempasah lom. Adakah dia harus kembali kepada ureueng nyang peunikah phon? Karena nyoe adalah urusan di luar KUA. Sabab kitab nyang tanyoe nyoe ilmiah teungku, kon kanun. Nyoe kiban? Meunyoe pada prinsip geutanyoe, permasalahan yang terjadi di lapangan jinoe berkenaan dengan nikah liar, hukum jih hana sah. Ban ka hana sah, hana sah nikah, hana sah wa ma yata'allaqu biha. Termasuk pasa-pasa, hana sah cit. Teuma mereka-mereka nyan, nyoe kheueh nyang pertama sekali, óh watée ka cekcok segala macam, ka jak pasa bak kuakée. Lakée sah nikah, ka hana. Nikah kuakée, hana jeuet pasa, hana diakui lé negara, pane nikah, jak lagée. Teuma nyang menjadi persoalan, neupeugah macam nyang teungku, tingkat mana ilmu mereka nyan sehingga mereka berani berbuat. Sebenarnya nyoe kalon daerah seputaran kamoe, Aceh Utara, Aceh Timu, bahkan keudeh sampai Teumieng, nyan kalon ilmu mereka hanya berpedoman kepada péng. Mandum berpedoman kepada péng. Dan yang kedua, berbuat demikian berdasarkan keberanian. Keberanian melawan segala bidang. Melawan daripada ketentuan yang ada dalam kitab, ya, ulama-ulama, dan juga berani melawan, bahkan guru-guru mereka melawan. Alumni, alumni, alumni. Ada kejadian. Maka dalam hal nyan, óh watée katanya, khutbah, khutbah. Permasalahan tetap masalah péng. Yang kedua, mereka-mereka yang berbuat nyan, meunyoe kheun ureuëng Aceh, ka sigai-bugai, sipanteue alée, tapoh hana lakée, tacarot hana malée. Di lôn salah sidroe. Ya, kon alumni Lhok Angén lah. Ya, alumni Lhok Angén sepanjang inoe hat gohlom na. Sabab apabila meukote alumni Lhok Angén nyang berbuat demikian, karena saboh kesepakatan, udeb moto ambulan ya cok. Cok moto ambulan, ya cok ureuëng nyan bak ulée. Tanyong nyang sebenarnya dan takdir. Nyan ka saboh sikap. Ya, dan almarhum Abu Hudi ka gasisi jih. Asai cit panjang bék bertentangan ngon hukum negara. Kayak popo ini bék ada takdir betul. Jadi berbuat di ateueh mimbar, pada mimbar, ateueh podium dulu pidato. Ya, bak ceramah maulid sehingga pulang-pulang sampaikan. Nyan, lôn turun. Ya, hana jiôh tiang nyan. Lôn nyan lagée teungku pulang nyan. Kali, oleh kali kawin keudroe, peurumoh-peurumoh kali buleuen ngon nyan. Dan nyan hana buleuen lé, ka pulang. Nyoe mandum-mandum faktor jih karena nyoe keuh sipanteue alée. Nyan teungku nyang sipanteue alée, ka pulang, ka pulang. Putra beliau, bak ulée lôn acara, siapa nyang ngiréng lôn lagée nyang hana peugah bah, peugah bah ulée. Nyang dum pakai. Sehingga peugah, meunyoe kon Nabi nyang keunak, soe nyoe, nyoe ulée keunak. Pike Nabi keunak, hana masalah. Jadi, hana dasar. Teuma di tanyoe hak memberikan tausiah kan kepada jih. Taberikan tausiah kepada umat. Artinya, az-zaniyah man nakahat bi ghairi waliha. Dalam hadis Muslim, ureuëng inong nyang berzina, ureuëng nyang meukawen dan tidak ada wali. Oh na wali, pulang puléh, ya, nyang sigai nyoe wali. Nyoe bak surah haba wali. Nyang surah haba wali, nyan na huköm. Sementara kejadian ka haba, riba. Dipeujeuet daripada wali. Cok plueng, udeb, u Badeggi, u Badeggi, u Medan. Ya. Bahkan jinoe hana meucé, moe. Asai ka luwa gampông ka jeuet, meunurot nyan, ka rayeuk daripada wali. Gampông jinoe nyan meunasah, meunasah batée, pula batée. Eunteuk na gampông keudeh. Ha, peue-peue gampông jih. Nyang ban troh tinggai nyan alah 40 surah. Ya, hana 3000 surah. Tapi mereka ada surahnya. Nah, jadi tetap pada prinsip nyoe, nyoe kepada Teungku sebagai ulama-ulama muda, ha, dalam memberikan wasiat peugah kepada mereka nyang hana peugah. Hana peugah. Ilôn kayém meuhadapan. Sampai na nyang sidroe mantan geuchik. Ya, mantan geuchik dan masuk ureueng nanggroe. Tetapi gobnyan alumni, alumni lôn. Imum chik lôn. Ha, geuundang lôn keu khutbah. Ya, lheueh troh yue pokoknya ka troh dia ada mimbar ni mencari. Meunyoe na keujadian di gata masyarakat, di sinoe meunyoe hana neuhindarkan, berarti inoe peunampung, peunadah, peunadah ureueng zina. Neupreh treun bala. Dan meunyoe neulapor, bèk neulapor bak polisi, keudeh jaya. Kamoe siap. Nyan kumpulan nyan, geuchik droeneuh, imum chik, geuchik lom, imum chik lom. Nyan aneuk murit kamoe. Pajan ka ya, hana kamoe aneuk murit. Nah, jadi nyan ban persoalan tentang nikah. Bahkan na putusan MPU Aceh itu sudah nyatakan tidak sah. Nomor hana tinggai lé. Cuma pakon, ya, hana kanun sampai nyang na, karena hana ka tingkok malée, maka polisi tidak bisa berbuat. Meunan. Jadi, meunyoe hana sah, meunyoe woe lakoe awai, jeuet woe lom, Bu. Nyan keuh lah hana lakoe, na badan nyang saboh rumoh, dua boh lakoe, kan? Cocok. Nyan lagèe geupeugah nyan, nyan dia. Na lôn peugah, ya. Ka treun peue hana, na ka treun na peue, peue, peue parah. Oh, masalah ka kamoe rumoh lôn ka meutuntut, ka rumoh hai. Gak ka lakoe. Kita ka keu, sehingga ka bersatu lom luwa. Mana kiban lagi cara, lagi yang Allah alam fikir kan. Pokok jih ka tobat, bri nam tobat, ya. Nyang itu barunya ka gadoh, malam nyan gadoh. Biasanya dalam masyarakat Abi na kejadian watèe keumeung meunikah, sebelumnya, ya, keu contoh, pihak dara barô, calon dara barô lagèe meuh 10 manyam, sigohlom uroe akad nikah, ka leubeh ilèe lagèe seubahagian. Nah, dan nyang lagèe seubahagian nyan kon dalam beuntuk meuh, teutapi dalam beuntuk péng, walaupun péng nyan kadang sesuai dengan harga meuh. Nah, alasan biasanya untuk gasoe kama. Nah, cuman nyang jeuet keu peurtanyaan Abi, dikala uroe akad nikah deuh oleh linto dan wali ketika geupeuijab kabul nyang teuseubut dalam akad meuh 10 manyam. Nah, sementara nyang geujok awai kon meuh, péng. Nah, walaupun kadang péng nyan sesuai dengan meuh. Nah, akad nyang demikian dengan keadaan yang demikian, berpengaruh keu sah tidaknya akad nikah? Apa yang disebut meuh 10 manyam tunai. Nyan meunurot dalam perjanjian. Meunyoe 10 manyam, ka keuh 10 manyam. Dalam masalah penyerahan karena lakèe awai nyoe, nyan na pengaruh. Cuma meunyoe sikira jih 10 manyam meuh, kemudian, péng 20 juta. Nyan cuma lagèe seperangkat alat salat. Alat salat, teuleuko, binyoe, menjadikan seperangkat. Cuma inan hana takheun seperangkat. Kaya, apa yang pisah-pisah nyoe memang ka lagèe. Cuma meunyoe lagèe nyoe ada kejadian dalam masyarakat, nyoe hana pisah-pisah. 10 manyam, cuma ka sepakat jok limong sekian untuk pulang-pulang. Nah, itu. Walaupun nyang jijok awai péng hana meudaleh. Hana meudaleh. Nyang meuh, nyang tambah meuh. Terhitung bak kesepakatan awai. Berarti hana tapeuhadikan lé nyang that. Hana. Sabab jih perjanjian, meunyoe itu manyam. Maka tajok pulang kiri, tetap itu manyam cit. Nyang ulôn tuan hormati, Abi nyang ka hadir bak teumpat nyang mulia nyoe, dan kepada gurée-gurée dan teungku-teungku nyang hadir bak teumpat nyoe. Bacut Abi nyoe lôn tuan na saboh pertanyaan. Bak kitab na geupeugah salah sidroe mualaf meurumpok snep nyang lapat, salah saboh snep nyang lapat. Cuman bak salah saboh gampông na kon geupeugah, tapi geupeubuet saboh peraturan nyang bahwa hak salah sidroe mualaf nyan geualih keu hak fakir miskin. Jadi, nyang jadi pertanyaan tuan Abi, peu kheueh jeuet hak mualaf nyan geualih keu fakir miskin, Abi? Nyan tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, saboh gampông ka na ketentuan hak mualaf. Nyang meunan kan? Nyang meunan kan? Nyoe. Dalam sini kan na hak mualaf. Kemudian dalam gampông nyoe hana mualaf. Na mualaf, namun geualih keu fakir miskin. Oh. Mualaf nyan fakir miskin cit. Nyang hanjeuet cok dua boh snep. Cuman hak mualaf nyoe saboh snep. Cuma itu lé mualaf, lôn hana untung hak mualaf. Peue sabab itu nyoe payah na. Karena mualaf nyoe até mantong leumo. Kon masalah ekonomi. Ya, lôn ada nyang pakon ka hak mualaf. Lôn mualaf. Bahwa jih, jinoe ka lé mualaf. Lôn ureueng Islam asli ka jinoe. Hai aneuk-aneuk péng, aneuk-aneuk, dari ekonomi. Yang penting iman lôn sangat kuat. Kon lé mualaf. Maka tacok hak mualaf, bahkan juga lôn bèk neujok hak mualaf. Neujok hak fakir mantong. Nah, nyang paling göt mualaf. Ya, paling göt mualaf. Nyang payah that. Nah, kan itu. Kan, nyang ka saboh. Nyoe ka saboh. Ya, dalam peugah saboh. Kejadian ka saboh. Tu, ya, cok hak mualaf jeuet. Sementara jih kon mantong status mualaf. Mantong payah teubiet na até, ya. Ka tajok lé. Ya, nyan ka bagian cok atra gob, tajok keu gob. Hanjeuet, sekalipun keu masalah sah laén bab, hana tabi. Kaya hana tabi. Tetapi hak jih tajok keu gob. Nyan pengatur geutanyoe sebagai pengatur nyang salah. Hanjeuet. Balek. Nyang tahu. Kon ladôm. Nyang ladôm hana tueng sithon ka hana tueng mualaf. Makna muallafati qulubuhum. Tapeujinak-jinak até dalam agama, kan? Nyang ladôm cit begitu sama mualaf, lôn ka lheueh satu mualaf. Lôn ka kuat Islam. Nah, pulan kamu. Tapi hanjeuet simeuna. Nah, jeuet, tapi hanjeuet simeuna. Payah taseutôt lé, tanyong dalam perkembangan. Taeu jih cukup yakin ban ibadat segala macam. Bahkan ka menjadi dai. Ka menjadi dai. Tahuköm malam. Hana meusti ngon kita. Ada mana? Lain lagu, ka kita maha guna ahli je. Mantong malah. Keumalah Cina, malah Aceh. Nyoe baroe ngon bala, bak siaran tu, TV tu, West tu. Nungkalan sidroe artis di Inggris. Ya, begitu Harus dalam Islam bercita-cita, bercita-cita menjadi dai. Sehingga akhirnya, saking galak di Islam, begitu orang Islam untuk diteruskan pendidikan di na moto mewah. Mungkin nyang moto mewah, awak kaya, kan? Dipeubloe. Ditinggalkan banmandumnya untuk terus berangkat ke Turki, ya, belajar Islam. Jiwoe Turki menjadi seorang dai. Ya, di Inggris. Jadi dalam hal nyan, dai hana trok sithon. Mantong lagi mualaf, ya. Memang watèe takalon nyang kon that, ya, kon that. Sabab ureueng teubiet dari agama Islam tamong keu Kristen, tamong nyan faktor jih ekonomi, faktor péng. Ureueng teubiet daripada agama biasa, agama jih, tamong kepada Islam adalah keyakinan. Berkat keyakinan. Ya, keyakinan bahwa Allah satu, Allah yang memberikan ini segala. Kuat lah iman saya. Ya. Jawab beutôi, salah. Kiban, mantap. Na lôn nyang keumeuk meh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ulôn mulia Abi dan yang ulôn hormati komandan pada malam gurée. Bacut peutanyaan kepada Abi, sejauh mana tanggungan ureueng chik kepada aneuk? Sehingga aneuk, tapi aneuk nyoe diawasi di ureueng laén. Dalam agama, sejauh mana pira ureueng chik tanggungan kepada aneuk lepas daripada hukum, tapi aneuk nyoe diawasi di ureueng laén. Nah, nyoe lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meutuléh kira-kira dalam na tupa lini kewajiban ateueh mak dan ayah dan qayyim. Qayyim nyang keu ureueng laén nyang mengatur, nyang mengurus apakah dia sebagai aneuk nyang ka yatim daripada mak ayah, ada kala mantong mak dan ayah. Tapi ka gobnyan nyang qayyim. Keuwajéban ateueh gobnyan geupeurunoe peue nyang wajéb bak Allah, peue nyang mustahik dan peue nyang harus. Begitu pula pada Nabi. Dan begitu pula yang berkenaan dengan yang sangkut paut dunia. Masalah furu'iyah, ya, masalah akhlak, ya. Kureueng-kureueng jih bidang furu'iyah, ya, beujiteupeue peue nyang wajéb dalam tata cara melaksanakan salat dan juga hal-hal yang lain. Sehingga geukheun la yantahi ma mara ala man mara illa bi bulughihi rasyidan. Hana selesai kewajibannya ateueh mak dan ayah dan qayyim terkecuali dengan balek. Watée ka balek nyan beusikap jih rasyidan. Makna rasyidan, Salahuddin. Ya. Itu mau jaga agama. Artinya begitu azan dikumandangkan di masjid, hana ada, ka azan seumayang, bak rumoh nyang pulang. Itu pada tingkatnya ka rasyidan, ka azan, ka itu, ya, itu seumayang. Kemudian watée itu seumayang, tata cara pelaksanaan hukum seumayang, ka muphom, hana jipeugét lagée dinding lé narai. Ha. Ini lah, cap, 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 cap kali. Begitu pula di sembahyang. Kon sekadar lagèe bak TV nyang lima. Siminèt kali 20 rakaat. Jadi cepat, cepat. Kon lagèe wajib lagèe nyan. Yang kedua, ya, silahul mal. Itu jaga harta. Laju péng, 30 ribèe, 70 ribèe. Nyan nyang jibloe èk bonbon. Meunyoe ka bagian piké watèe ka na péng 30 ribèe, pakat ngon jih, peusawa péng nyang goh sikureueng keu jih, jimeucak kaméng. Ya, adakala nyang goh èk lawét nyoe. Ya, dan lain sebagainya. Nyan hana goh jaga. Nyan na nyang tahi, gohlom seuleusai, mak dan ayah. Ya, lanjut. Kemudian, bila mak hana lagèe nyan, hana kemampuan lagèe nyan, nyoe mak dan ayah berhak jilakèe bantu, ya, pada geutanyoe nyang laén daripada geutanyoe. Sikureueng-kureueng jih geutanyoe para geutanyoe. Dalam buya masalah tersebut, kewajiban atas hukam wal umara ta'limul juhal. Mimma la budda min sihhatil aqaid, was shalah, was siyam, waz zakat, wa ghairiha. Kewajiban ateueh ulama, ya, dan juga ateueh pemimpin. Ulama dengan pemimpin seiring bahu, ya, nah, dalam memimpin umat, dalam memberikan pelajaran kepada umat. Cuma beda, meunyoe ulama 24 jeuem geuduek bak sagoe balèe cara kata. Kan? Cara pemimpin 24 jeuem juga geukontrol. Geukontrol, hana cit kontrol keudroe, na perpanjangan tangan, na mustika, daripada mustika, nyan mandum marah mustika, hak dalam bidang nyan, keamanan polisi, hak bèk terjadi unsur-unsur yang lain, na tentara, dan juga memberikan fasilitas-fasilitas berkenaan dengan kitab, dan lain sebagainya, nyan hak pemerintah, pemerintah sipil. Jadi, dalam hal nyan, nyan keuh ulama dan umara bersatu. Sama kewajiban. 24 jeuem, cuma cara berbeda. Nyan keuh meunyoe gohlom seuleusai nyan, nyan hana. Nyoe beutôi bangunan kejadian. Nyoe aneuk diadopsi bak teumpat ureueng laén. Tapi, ya, bak teumpat ureueng laén nyan hana jijok aneuk nyan lagèe keubutuhan agama. Nah, peu kheueh di ureueng chik nyan hana teulepas deungon tanggongan ngon agama, sehingga disebabkan aneuk nyan kon dianjurkan lagèe hak agama. Di ureueng chik hana sanggob untuk geubi keudroe dan hana sanggob untuk geubantah deungon sebab ureueng laén nyang peugöt lagèe nyan. Nah, kiban nyan. Meunoe. Ijak jok pat laén, pat laén nyan hana agama. Ata dua macam nyan. Jijok bak teumpat laén, bak teumpat laén na agama, na nyang kon agama. Geujok bak teumpat laén, teumpat laén nyan agama meululu. Geujok bak teumpat nyang laén, nyang laén dunia meululu. Nyan keuh boh surah, nyan ka jameun na surah ayat agama. Nyan keuh. Jadi, meunyoe bak teumpat nyang hana agama sama sekali, nyan teumpat lagèe nyang peugah lé Rasulullah, tarkut ta'allum kabirah. Tarkut ta'allum kabirah. Ya, tinggal belajar dosa besar. Pakon? Karena nyang matruk nyan kulluh, kulluh, kulluh agama hana. Bina-bina agama hana, nyan kabirah. Teuma meunyoe sekiranya dalam, nyan hana, nyan ka kulluh matruk, nyan kabirah. Teuma meunyoe sekiranya na agama, na duniawi. Kan? Na agama dan dunia. Nyan hana agama, kabirah dan dosa besar. Sebab matruk hana matruk. Cuma Tapeugah rincian nyang laén. Hanjeuet belajar nyang fardu kifayah, meunyoe hana selesai nyang fardu ain. Dijaweueb lé ureuëng jaweueb, pada masa jinoe fardu kifayah terus belajar, fardu ain terus berjalan. Cukup baik, ka ya? Teuma meunyoe sekali lagi, nyang na fardu nyang bidang agama, nyang diutamakan oleh fardu ain, dan juga fardu kifayah nyang berkenaan dengan nyan. Ya? Nah, nyan sangat baik. Cuma fardu kifayah nyoe tetap ngaji, sekalipun bukan pelajaran khusus. Ureuëng nyang beuet dalam nyan. Sigoe-goe, walaupun bukan dalam sebagai mata pelajaran, na pakat jak ulang. Pakat jak ulang. Ya. Nah, meunyoe jinoe ka kureueng bacut, hana tamu jak ulang lé. Ka mandum segala macam ngon meusén. Meunyoe kamoe Samalanga jameun, ngon Teungku Pulo Putôh, nah, nyan teutap jak ulang. Jak cacah ngon Abu. Tiga jak, tiga woe. Tiga jak, tiga woe. Jadi dua boh jak, dua boh woe, dua boh seudeukah namanya, ka habéh. Ka licin. Nah, jadi Abon na neukheun cit. Nyoe awak kah bèk ka duek inoe lam dayah mantong. Bèk sampai hana ka doa. Ya, meunyoe nyan keu ureueng hai ka doa magun. Magun nyan kan kon fardu ain, nyan fardu kifayah. Nah, jadi atra nyan, nyan terserah pemikiran pada pimpinan-pimpinan dayah untuk memberikan mata pelajaran yang fardu kifayah. Termasuk kadang-kadang peugöt ronda di nyoe. Oh, hana acara khusus lé. Nah, acara nyang laén. Bèk sampai geutanyoe Teungku hanjeuet meuba moto. Ya, meunyoe masa jinoe, sidroe-droe Teungku ka na moto, hanjeuet ba moto, nyan nyang galak. Mana droe Nabi, ilôn nyoe hanjeuet ba lé. Kon hanjeuet, meunyoe baroekon, nyang jadi, até jak, lôn timbong Banda Aceh, lôn timbong Banda Aceh, jak awai sih. Tapi meunyoe jinoe, lôn timbong hanjeuet jak, hai pilihan tu. Dah, macam kata, beungèh kau. Ya, hanjeuet itu kan bahan. Nah, mana ni, Bu? Jadi, lagèe awak bunoe, tangieng, tangieng. Meunyoe matruk kullu, agama tinggai meumandum, itu kabar dia, dosa besar. Ata na tanyong bak lôn, kiban Nabi, meukalah di luwa angén, hana teupadum. Gob ka teupadum. Na salah menurut ai, karena murah. Tarku ta'allum kabirah, nyang talampau. Ka meunan murah ni. Tarku ta'allum, tarku kullu. Ya, adapun meunyoe teupadum, na geurunoe ilmu agama, na geurunoe kulat, kulit, ya, ilmu, kan lagèe SR jameun, kalau ini jameun, kamu nana bukan SR jameun tu, ya. Nah, dudoe ka maleh pada SD, ya. Abu dah jak SR, hana. Nah, ayo, hana kamu SR, kamu mati, Abu angén, nah. Jadi, nyan, nah. Oh, boleh, kiban. Mantap, balik. Kiban? Tarku ta'allum, ai wa fihi nadrun. Artinya, waktu padanya itu ditinjau kembali. Tangieng. Ya, meunyoe tinggai sama sekali, ya, nyan huköm jih ka baik. Nyang fardu ain hana, fardu kifayah hana. Teuma nyoe na fardu ain, hana fardu kifayah. Ya, nyan ka tamong hana kabirah. Teuma meunyoe sekali lagi, nyang fardu kifayah mantong jaga, hana fardu ain. Itu kabirah. Nyang geupeugah nyan ka tamong lam surah Ayun Qamar. Ya. Meunan kira-kira. Biar teumpat lé Ayun Qamar tu dia nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia kepada Abi dan kepada guru-guru yang mandum, bacut pertanyaan Abi, Aneuk miet karu di masjid, peue keunong hak pihak kemasjidan dikarenakan bisa mengacaukan ureueng seumayang, atawa keupada ureueng chik, kadang-kadang watèe geuyue sagai geuyue jak masjid tapi hana geujaga. Peue keunong pihak masjid atawa ureueng chik sebagai tanggung jaweueb? Nyoe persoalan yang terjadi di mana-mana dalam masyarakat, di mana-mana. Meunyoe taberbuat lagèe ibarat culok mata meuidong, meuidong. Han taculok gatai, 'oh taculok di idong. Kan ka masalah cit. Meunan cit aneuk miet jak masjid. Ha, tapeugah huköm bèk jak aneuk miet. Simasa talatih, talatih. Nyoe soe nyang jaweueb jeuet laén bak. Nah. Hana tabi jak menjadi masalah. 'Oh tabi jak dipeukaru. Ya. Maka dalam hal nyan kewajiban daripada ayah. Hak ayah termasuk dalam surah bunoe cit. Watèe ka taba aneuk miet masjid, di rumoh kon ka tapeurunoe, nyoe leubeh ka karu. Nyang lucu ka nyan, hana aneuk nyoe hana karu. Ijak laén, jak karu aneuk nyoe. Icok aneuk nyoe, muha icok keudeh itu baru. Kan ka karu. Nah, maka dalam hal nyan, alatée keureuja nyoe keureuja ayah mantong. Harus kerja sama. Pihak BKN juga bekerja. Saban cit lagèe jaga etika. Jaga etika, jaga macam-macam lah. Saban. Cuma di BKN nyoe geupeugah pengaturan geuyue jaga bak sidroe ureueng. Ya, bak sidroe ureueng. Tapi bèk sampai ureueng nyang menentang hukum deungon hukum agama. Ya, geuyue jaga bak ureueng inong. Nah, saboh kebijakan di saboh daerah, teuka peugah ya, geutanyoe. Jadi, meunyoe meunan Nabi jeuet tajaga bak ureueng inong mandum nyang hana seumayang. Nyang buruek, nyang kurang, hana jeuet. Apalagi nyang meuhadah, ya. Maka dalam hal nyan, nyoe BKN meunurot daerah masing-masing. Sehingga kejadian yang sama di masjid itu. Untuk mengatasi katanya. Karena meunyoe masjid Lhokseumawe, walaupun Aceh Timur, di bawah pimpinan almarhum Abu Dani. Di gobnyan hana galak sagai. Meme-meme jak ba kubah nyan, hana nyang jak duek kepada. Ya. Kemudian, gobnyan meuklek, meme meuklek. Man meunyoe sekiranya geucok meme, meme saja, kan dia cit bermasalah. Hana galak karu-karu. Hana galak, tu karu-karu. Akhirnya karu, bentuklah sidroe, terus dan juga Teungku Islam. Nah, supir mereka, ya, ya, hana sakét, hana sakét. Dan nyan, sikrek, bèk na nyang karu beuh. Nah, saboh sah. Ya, bèk na nyang karu beuh, lôn ka bayar. Meunyoe na nyang karu, sidroe mantong, mandum lôn tuju luwa. Hai lôn tuléh, ya. Mau kan payah rumoh, kadang-kadang masjid inoe hana misai, kadang-kadang hana nyang karu beuh, aku lagèe nyan. Jadi memang nyan sulit. Namun sulit tetap harus berbuat. Karena aneuk nyoe bèk sampai karu, bèk sampai nyang grup-grup. Karena, oh, watèe majlis taklim, sebagian ureueng inong nyan hana meujaga ilmu. Oh, watèe ka geumè aneuk miet tu'oh masjid, ka diklik, ka pulang, ka puléh. Nyan, neupeugah lé terus terang, meunyoe na hadir masjid Lhokseumawe, Abu Allahyarham, kontan, supo nyan nyang karu. Teupo nyoe, tulông cok, jak po. Jak po. Keu masalah pahala droe beuet, nang plueng-plueng ibadah, kana, jak cok, jak po. Ya, mek thuk, mek thuk nambah. Pahala kamoe, pahala 60 juz. 60 juz, nah, 60 juz ibadah. Pahala kana, jak po. Ya, kamoe droe beuet. Man beudôh lôn nyang meutuléh nyan, neujeuet nyan. Tapi meunyoe saboh masa, walaupun sampai beuet, tapi ka rayeuk sampai, nyan jeuet. Meunyoe gohlom rayeuk sampai, nyan pun bèk. Dua uroe baru ka, dua uroe, ya, dua uroe, nyan jeuet. Teungku laén, tapi meunyoe uroe nyan ka jeuet. Ya, kon watèe nyan, ha. Tu 80 mantong ka jeuet. Ateueh mimbar jeuet zakat. Nyoe ka gabong panitia pembangunan masjid, ateueh mimbar, lôn ka ureueng malém. Nyang malém, mantong peurah. Lôn ka ureueng malém. Maramé ya buka lôn, kon karena lôn malém. Peue cit karena lôn raya beureukat, ha, bukan. Tarek nyoe. Nah, beureukat. Nyang keujeuet lôn, meunyoe peureulèe, 20 meunyoe rapat, rapat laju. Lé. Nyang wab karu thôn 82, P3 peugah pula, P Golkar peugah pula, PDI peugah pula, Pak Mujib pun. Apa sih kalau kita rencana-rencana dari luar bagus-bagus macam. Minta seungap manusia. Ya. Sehingga ngawak nyan cepat lagi. Dan musuhnya apa? Akhirnya, tapi wak musuhnya, jadi nyan. Jadi, harus tabaca. Hanjeuet beurangkaho. Ya. Hanjeuet taputuskan beurangkaho. Harus tapeugah peukajian. Bahkan tarkul kabirah maklum. Meunyoe sekiranya na, sehingga apabila na ureueng nyang tiba dalam cit dayah lôn ka ngomong beutôi. Nyoe pun na dikheun, na teumasok dalam makruh daripada rasuah tarkut ta'allum. Meunyoe memang na keumampuan, silakan. Meunyoe hana keumampuan, bèk. Ya, berarti hana keumampuan. Kan? Pikiran kemampuan. Jadi, nyan. Jadi, persoalan aneuk miet sama masjid, nyan tanggung jawab ayah dan tanggung jawab BKN. Nah, sabab na dua belah pihak. Keempat, oh, ini fungsi. Takzim kepada Abi dan gurèe-gurèe bandum. Nyang ingin lôn tanyong bak Abi, sidroe ureueng untuk ék haji hana mampu, ya. Cuman na ureueng tanggong. Baik ditanggong nyan secara menunggu antrian, mungkin selama 20 thon baru jijak. Nyang seulama antrian nyan na ureueng tanggong, tanggong ureueng kaya. Cuman ureueng nyang ditawarkan untuk ék haji nyoe, gobnyan geutulak. Hana geutem. Apakah deungon kana tawaran dari ureueng nyang tem untuk mendanai gobnyan untuk ék haji, peu kheueh ka geukira dari ureueng istithaah? Nyang keudua, apabila dia hana geujak tulak, apakah gobnyan na berdosa? Nah, nyan Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyoe brat. Brat bacut tapike, karena rezeki juga. Ya. Nyang keujeuet, watèe kana pemberian gob lagèe nyan, geutanyoe nyang ka teurimong pakon geutulak. Na sabab. Siapa yang memberi? Siapa yang memberi? Karena na prinsip geutanyoe tatupat seuluk-uluk tentang harta benda mereka. Na meujampu ngon sie tikôh kadang-kadang. Kadang-kadang, ya, ataupun seumpama. Maka dianggap haji itu adalah merupakan haji beutateumeung, walaupun hana tateumeung meudeh pada dasarnya beumabrurah. Laisal jaza illa jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasan kecuali surga. Man karena nyan masalah, sehingga nyan pun ka tatulak. Tatulak. Nah, bèk dulu. Mah, ka peugah, ka peugah, ka deuh ka iban tu. Ka peugah. Adakala pada prinsip, nah, pada prinsip, dengan na tawaran gob, na dikira istita'ah, nyang lagèe pertanyaan tadi. Na tawaran gob, gohlom na istita'ah. Man istata'a ilaihi sabila. Ada kemampuan daripada pihak gob. Teuma na pemberian gob, yang namanya pemberian gob hana sunyi daripada bahasa Arab, ya, mengomel, umon-umon, ya, na umon-umon. Na saboh masa teuh nyang hana muncul. Alah na kèe boh. Nah, ya. Maka kembali lom kepada siapa pemberinya. Geujak Abu Kuta. Ya. Lôn geujak Abu. Ilôn Nabi kalau leupah haji. Maka dalam hal nyan, lôn peuék haji lôn. Sunyi daripada nyan jelas. Sunyi, hana. Oh, na daripada hana, hana daripada hana. Itu pasai. Hana pasai. Aneuk nyang walaupun aneuk, oh, aneuk gobnyan, abi bak droe mandum buet di gobnyan, ada mandum dah aneuk jih. Nah, hanya hana, hana. Jadi, kembali kepada nyan. Meunyoe memang bersih daripadanya, secara hukum lahir dan juga secara batin pun bersih, maka dengan kanya min haitsu huwa wajib, na lam man istata'a, kalau hana datang. Sabab manusia kan, manusia. Teuma hibah. Teuma meunyoe sekali lagi, hasil daripada usaha itu, nyan istita'ah, istita'ah. Nah, lagi nyan. Cuma masalah ka tajak, ka teuleupah wajéb, lepas. Ya, lepas wajéb. Ka tajak. Pemberian kok. Tetapi, ya, lagi haba bunoe, ya. Hai, jinoe ka hana lé, ka ya, beurokon na haji iba lé pemerintah, teungku-teungku kan, iba lé pemerintah. Watèe ka masa Abdul Malik, Ali Burhan hana lé. Tawa lé. Abu Hurairah. Hana. Ini. Kaji, ka wajéb, ka teuleupah, kan? Ka.